يكن الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة، وأن يجعلك مباركا أينما كنت، ويجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هؤلاء الثلاثة العنوان السعادة. Me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Patattapte bi in pagsarang sukulte bi si Tuhante bi Rabbul Alamin. Sarta' pamudjite bi si ine, si kamahatinggihan sin Tuhante bi, duk saksi'ante bi in ga' ne te'ed niya' kilalete bi Tuhan, duk kinahagad, sibu' du takite duk ga'i takite we' te bi. Iye Tuhan tunggal Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan pakute bi si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pakuku si Mahasutsi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye pa'inne Tuhan Mahamulliya. Bang pa'in parihara'ne du kew, atawakan parihara'ne kite bi, me' pungtina'i, o kew pungtina'iku, si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang pa'in parihara' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kite bi kēmon tu'u si dunya inin, bulak dunya inin, duk ellew ahirat. Duk bang pa'in pinagbarakat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne ka'ellumin. Duk bang pa'in pinagbarakat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ka'ellumnun, si ingge-ingge ne kew binabayan. Labi-labinen iye ne me' siye tala amban pa'inte me' pamilyare. Maksudden magbakti lu'u ne ke si pamilyare, si anakde, si andare, tala siye amban pamilyare, atawakan si ellare, tala siye amban ine-ine ne. Mura-murahan, wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta. Bang pa'in pinagbarakat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ka'ellumannun atag-atag ne ke binabayan. Wa an yaj'alaka mimman u'tiya syakara. Duk bang pa'in ine, duk bang pa'in pinapanjari in kaniya'annun amban me' ine, pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kaniya'annun amban me' manusiya', iye pa'inne apabiye ka'urungan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala rijiki', ni'mat rijiki', in kaniya'annen magsukur tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duk bang pa'in pinaniya' ke amban me' manusiya', iye ne wa idhabtuliya sabara. Duk bang pa'in pinaniya' kew atawakan binilang kew amban me' manusiya' apabiye patekkahan panandas we' Tuhanne Rabbul Alamin, paniya'nu in kasabar. Paniya'nu ine in kasabar. Duk wa idha adnaba istaghfara. Duk bang pa'in kew pinaniya' amban me' manusiya' ine, apabiye pa'inne makahinang kasa'an, duse, tudju Tuhanne Rabbul Alamin, in kaniya'annen magtawbat. In kaniya'annen ine magtawbat. Iye me' tellu tasabbut iyan. Fa inna, bennal te'ed pa'inne, ha'ula'i thalatha al-unwanu sa'adah. Iye iyan pa'inne in tellu, iye ne pakaradja'an miya'an, lu'u pa'inne in pamayamanten bi, in bebettanan sin bennal sanyang manusiya' tu'u si bulak dunya, labi-labinen sanyang in kahalannen mole' hap hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tiya' ne isab kite bi si sangem muliya. Iye ne sangem ngeddo' kite bi amban me' waktu landu' ikaligapten bi si pagmehet-mehetante bi, pagnapakahan, si pagmehet-mehetante bi pamihan ni'mat rijiki' amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tiya' inurungan we' te bi ne isab waktu. Si sa'inin ne in kaligapanten bi. Sa'inin ne in kaligapanten bi tu'u si lahat a'a inin. Tu'u si iye ne lahat a'a inin, ga' bakas kilalenu, duk ga' bakas kitenu. Tumagha' kew tapitu sababan ine. Ine maksudnun li'ajlin nafaqah. Maksudnun sabab ine magpiha kew napaka. Ubus ga'i kilalenu, duk duma'in usbanu, duk duma'in ine-inenu, iye ne paghaddamannun. So bisan pa'inte sa'i kahalanin, alhamdulillah, masi-masi ga' pa'in kew ligap si me' parkala' iyan. Masi-masi niya' waktunu, iye ne pa'inte pakale atawakan ngeddo' ilmu' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, supaya tahinangnu habay-habay, tahinangnu lan, tahinangnu ine aturan si pagdunya-dunyanu, labi-labinen pag-ahiratnu, si pagtuhannu, si pag-agamanu, in ga'i kew makahinang duse, mole' kew tudju Tuhannu Rabbul Alamin. Ingatun hadja, o kew pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. I'lamu arshadakallahu li ta'atihi annal hanafiyyata millata Ibrahim an ta'budallaha wahdahu mukhlisan lahuddin. Wa bidhalika amarallahu jami' an-nasa wa khalaqahum laha. Ingatun hadja, o kew pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bisan pe sa'ingge ne kaligapnun tu'u si bulak dunya inin. ine pinandu'an pa'in kew we' Tuhannu Rabbul Alamin. Ingatun, misan atag-atag kew binaybayan, atag kew kuwe'itu duk ine in statusnu kuwe'ituhin, si ka'ellumannun, pagdunyanun, pagagamanun, atag iye ne ta'abutnun, iye ne lahatanin, bennal-bennal pa'in, subey pa'in ingatnu. O kew pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pinandu'an kew we' Tuhannu Rabbul Alamin tudju ngahinang ine parda'akanne. Tudju ngahinang parda'akanne. Bennal te'ed in me' siye Hanafiya, agama sin Ibrahim alayhis salatu wassalam. Iye magtag-ipun, magtag-ipun kew tudju ine, tudju Tuhannu tunggal, sarta' ikhlas. Ikhlas kew tudju iye in kēmon ibadatnun, lagi' iye ne pagagamanun. Lagi' iye ne pagagamanun. Magtag-ipun kew ine tudju iye, tunggalnu iye, dendang-dendanganne, mukhlisina lahuddin. Ikhlas kew, tulus ikhlas kew si kēmon ibadat, iye ne si agamanu. Karna' ine, iye ne tasabbut iyan, tara'ak in kēmon manusiya'. Tara'ak in kite bi inin kēmon we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kēmon manusiya' inin pinaniya', pinaniya' siye karna' ine, karna' iye si parman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Misan pe sa'ingge isab kaligapnu magpihanapakahin. Misan pe sa'ingge kaligapnu iye ne iyu' kew ngateyan si kalahat-lahatan manusiya', si kalahat-lahatan a'a. Maksudnun supaya hep kew sanyang. Maksudnun supaya hep kew hatinen ma'in, hatinen ga'i kew makalessa, ine-ine ne kew me' kasigpitan labi-labinen si lahat. Da'a pa'in isab takaipatanun, misan kew atag binaybayan. In aku duk ka'u, kite bi inin kēmon, pinapanjari pa'in kite bi inin we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maksudten bi pa'in karna'nen magtag-ipun tudju iye. Si parman Allahu Subhanahu wa Ta'ala tasabbut si iye ne ayat amban pa'inne Suratul Zariyat ayat 56. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ayat inin pinagbalik-balikan hadja du kumingi' siye, iye ne pa'inte magpapa'esseb. Sabab kalagihan inin. Subey inin kalagihan pina'esseb si kite bi duk kite bi ga'i ligap. Misan pe ine in tunisten bi tu'u si bulak dunya inin. Misan pe ine kasaddapan dunya tadawhat we' te bi. Essebte bi pa'in in ayat Allahu Ta'alahin, ga' kami pa'inne magpapanjari jin duk bangsa manusiya', malaingkan pa'inne. Maksudnen, kēmon kite bi inin magtag-ipun tudju Tuhante bi Rabbul Alamin. Duk iye inin makasanyang kitehin bi. Bang kata'uhannu sine pagtag-ipunannun, ga'i kew magsakutu. Tuhutnu kēmon panganda'akan Allahu Ta'alahin. Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne mamarihala' ka'uhin. Tu'u si inin, me' kapungtina'ihan kami si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha arafta anna Allaha khalaqaka li ibadatihi, apabila pa'inne kinata'uhan ne we' nu, bennal te'ed in Allahu Subhanahu wa Ta'ala pinapanjari kew we' ne, in maksudin ine mag'ibadat, tunggal tudju iye, magtag-ipun, mag'ibadat, tunggal tudju iye, dendang-dendanganne. Fa'lam annal ibadata la tusamma al-ibada illa ma'at tawhid. Iye inin in subey daran-daran essebte bi. Iye inin in subey daran-daran enna'te bi delem pangateyante bi. Pasenepte bi. Sabab in parkala' inin makamumpa'at duk makasanyang kite bi tu'u si dunya, labi-labinen mole' kite bi paharap tudju Tuhante bi Rabbul Alamin. Fa'lam, hatihun pa'inne, bennal te'ed in ibadat, in ammal, iye ne hininangte bi ellew sangem inin. Iye ne pinangadji'ante bi inin. Iye ne hangkan maksudnun ngahati pagagama, pegge' ibadat inin. Bennal te'ed pa'inne in ibadat iye hinangnu iyan. La tusamma al-ibadata illa ma'at tawhid. Ga'i pa'inne iyan pa'inne ka'ēnan ibadat malengkannen duk panawhid tudju Tuhanne Rabbul Alamin. Ga'i pa'in tahinang ibadat, iye ne hinangnu iyan, bang duma'in pa'inne malengkannen duk panawhid tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ekka me' ibadat. Sa' niya' waktu me' i'tikadten batal. Niya' waktu makaga'is ne kite magpa'in ga'i ku magtuhan si Tuhan bang duma'in du kiteku. Na ga' du niya' pagbidda'ante duk me' Yahudi, duk me' Nasara, duk me' seddili agama. Pegge' ga'i siye magkahagad we' Tuhanin, subey takite we' de. Na magkahagad siye si me' bilikan. To see is to believe, pa'in bahasahin. Na bang niya' me' sa'ili. Me' akida batil. Me' manusiya' hatinen bang me' niya' dapat subey me' pinasungan. Me' asal iyan. Iye ne magibadat. Bang ga'i siye magibadat, bang ga'i kite de Tuhanden. Adapun in kite bi, in Tuhanin, sibu' du pa'inne. Takitenu, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. In Tuhanin magtag-ipun ke kuwe' pa'inne saka ula-ula kitenu iye, bukuhun delem pangateyannu. Bang ga'i takitenu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yaraka, bennal te'ed iye in makakite ka'uhin. Niya' waktu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala tasabbut iyan si delem Kur'an, si sura, bang ga' ku sa' si Suratul Kahf, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salih." Bang mabaya' kew magkasuwa' duk Tuhannu Rabbul Alamin si ellew gana-gana. Magpakite iye si ellew gana-gana. Sa inin akida Ahlus Sunnah wal Jama'ah, pangahagadten. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Faman kana yarju," duk sine-sine pa'inne magmehet-mehet mabaya' magkasuwa' duk Tuhanne Rabbul Alamin, "falya'mal amalan salih." Magpaniya' iye amban mange' ine, maghinang iye amban mange' hinang ibadat as-salih. Hatinen salamat amban pagshirik, salamat amban pagsakutu, i'tiqad sahihah, duma'in i'tiqad batilah. Amban iyan pa'inne, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Falya'mal amalan salih wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada." Duk ga'i iye magsekutu, ga'i hinanganne limbang in Tuhanne Rabbul Alamin si ine-ine ne hantang. Na tu'u si inin, ga'i pa'inne ka'ēnan ibadatin illa ma'at tawhid. Kama anna as-salata la tusamma salata illa ma'at taharah. Kuwe' du pa'inne me' sambahayang. Ga'i du isab ka'ēnan sambahayang iye ne sambahayangin, bang ga'i ke magine, bang ga'i ke sutsi. Na ma'ananen, bang ke magsambahayang delem lemmi' kew, ga'i ke bisan magwudu', ubus iyu' ke sa miya'an piyu hatinen lalasnu a'a hinap dem me' masjid, lalasnu me' manusiya'in piyu da'aknu magibadat, bu iyu' me' delem tabiya' miya'an delem najis. Na ga'i iyan manjari, ga'i ka'ēnan sambahayang, malengkan si pa'inte me' parkala' daruriyah. Na ga'i ka'ēnan sambahayang sa ili' bang duma'in ke sutsi. Hatinen, before kite mag-ibadat, angkan ne niya' in pagwudu', niya' in tahara, Niya' inin, hātinen in paglanu'-lanu'. An-nadhafatu nisful iman. In paglanu'-lanu' inin amban me' pa'inte tenga'an sin pag-iman. Fa inna, bennal te'ed pa'inne, fa idha dakhala shirku fi ibadati fasadat kal hadithi idha dakhala fit taharah. Na kite payamanun. Sababannen pa'inne, iye ne kuwe' me' sambahayang miya'an. Ga'i iye ka'ēnan sambahayang bang ga'i lanu'. Damikkiyannen in ibadatin. Ga'i iyan tinayima' we' Allahu Ta'ala bang niya' lemmi'ne, ine makalemmi' ibadatten bi. Ine makapasaw ibadatten bi. Ine makapasaw iyan inellew sangemte bi ininen. Pa'inne, fa idha dakhala shirku fi ibadati fasadat. Apabila pa'inne maka'asek in pegsekutu si pag'ibadat sin manusiya', tantu pa'inne pasaw, ga'i manjari in ibadat manusiya'in. Hangkan ne halli'ante bi. Halli'ante bi in me' pa'inte pakaradja'an pangahagad, i'tiqad batilah. I'tiqadat batilah. Labi-labinen iye kite bi megmutaba'a hadja si me' Facebook, ga'i du te'ed pa'inte me' ngadji' te'ed. Ubus iye in ine-ine kuwe' me' takitete bi sa miya'an. Hātinen megtuwi iyan sa miya'an tinugpa'an we' me' sinduwehin kinahagad. Bisan du me' parkala' batil. Labi-labinen si ine, labi-labinen pa'inte si pag'ibadat. Na apabila pa'inne kalamuran pagsakutu in ibadatten bi, na batal iye. Kuwe' pa'inne hadas, kal hadathi idha dakhala fit taharah. Kuwe' pa'inne kahantang hadas, apabila pa'asek lu'u pa'inne si kasutsihan, na ine batal pa'inne inine in kasutsihan miya'an. Batal iye ne paglanu'-lanu'nun in kasutsihanin bang iye pa'inte ka'asekan ine, ka'asekan pa'inte sa miya'an ma'in lemmi'. Bang iye ka'asekan lemmi', kuwe' ne pa'inte me' hadas najis, makabatal iye. Bang me' hātinen kuwe' me' kasutsihan, kuwe' me' pa'inte me' wudu', bang me' pa'inte me' hātinen ma'in ka'asekan me' najis, iye ne pa'inte anunu miya'an, batal iye. Duk seddili pe amban me' iye ne pa'inte me' upamahan iyan. Amban me' pangadji'an atawakan pamandu' si kite bi, ta'eddo'te bi pa'inte iye ne si me' tasabbut iyan. Bennal te'ed pa'inne bang kew mabaya' kasuwa'nu atawakan talessanu in kahanungan, in kahunateyan sin ginhawa barannun, sumiyan kata'uhannu hunatey dinun barannun amban dunyanu, latun ne si pag-ahiranun. Sumiyan iye, bang payamante bi, iniye ne pa'inte ma'in maksud atawakan ma'na sin iye ne sa miya'an kahanungan atawakan kasanyangan. Pegge' mabaya' kite bi inin kēmon sanyang. Ga'i inin mabaya' niya' we' ga'i sanyang tu'u si dunya, labi-labinen mole' hap hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda'nen iye ne kabaya' manusiya' masanyangin, iye ne kabaya'te bi ga'i mamiskinin, iye ne kabaya'te bi ga'i magsandalin, ataste bi hep inin ngurungan ine, ngalepas pa'in me' bahasaten bi, ngalepas diten bi hap kalahat-lahatan sin me' siye, labi-labihan si alta', labi-labihan si napaka. Ataste bi ine ngalepas barante bi amban lahatte bi, amban pamilyate bi, amban andate bi, amban ellate bi, amban ka'anakante bi, amban sa'i-samate bi, bu me' pakaradja'an inin, ga' inin bakas tahinang we' te bi si jaman dehellu iyan. Si waktute bi duk ga' inin ta'imangkan we' te bi, sabab iye ne kabaya'te bi masanyangin. Kabaya'te bi ga'i masigpitin, ataste bi ngalepasan dite bi pitu. Iye ne miha supaya hadja kite bi sanyang pagpole'te bi balik pī si lahatte bi. Iye kabaya' manusiya' ma'ellumin, kabaya'de masanyangin. Iye in pa'inte ma'in iye pa'inte kasabennalanin. Na bang kite magpiha kasanyangan si agama, bang kite mabaya' magpiha kasanyangan dunya ahirat. Essebte bi pa'inne, in as-sa'ada, sumiyan in kasanyanganin talessa we' te bi duk iye, kuwe' iye ne te'ed inin kasanyanganin. Pa'in sin mu'allif sin kitab, "As-sa'adatu hiya ash-shu'uru bir-rida wal amni." In kasanyanganin pa'inne talessa. In kasanyanganin iye ne pa'inne talessa. Duk ine Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ine kēg duk rida sin iye ne manusiya' mangahinang iyehin. وأكثر الناس يبحث عن السعادة في المال والملابس والمركب وفي وسائل الترفيه. ولكن السعادة لا تتحقق بمجرد بحصول ذلك. Bang payamante bi pegge' hangkan hātite bi ininen iye ne pa'inte magpiha napaka pegge' maksudten bi sanyang duk pa'inte hātinen hangkan ne kite bi inin mag'ibadat pegge' maksudten bi sanyang, hangkan ne hinangte me' kabaya'anten bi pegge' maksudten bi sanyang. Na in kasanyanganin pa'inne duk isab iyan tahātite bi bang ine be duk sa'ingge be iye ne hantang kasanyangan inin. Sa'ingge be in hakikat degbes bantuk iye ne pa'inte kasanyanganin. In kasanyanganin pa'inne iye ne talessa duk kēg baya' sin iye ne mangahinang miya'an. Sarta' pa'inne sanyang iye. Sanyang iye duk lu'u si iye ne hinangne miya'an. Na manusiya'in sibu' du hep iyan iye ne hinang pa'inte hāp duk la'at bang sanyang iye si hinangne miya'an pegge' pangannalne iye ne miya'an kasanyanganin, sa iyan pageddo'ne definition kasanyanganin. Payamante bi be in menge' tabiya' miya'an me' magiye ne, maginum sa miya'an, pa'inte me' makalanguhin. We'ey te siye me' maglanguhan, we'ey te, pegge' ine, pegge' sanyang siye me' si me' parkala' iye ne miya'an, parkala' ma'siyat, ilaygap ne siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sanyang siye si me' parkala' miya'an. So, bisan du iyan pa'inte hinang ma'siyat pegge' ga' niya' ine aturande si pagagamade. Atawa niya' isab manusiya' pegge' kasanyangande miya'an bisan du parkala' ma'siyat. Pegge' talessa we' de kasanyanganin bisan du parkala' hātinen pangeddo'ande duse tudju Allahu Ta'ala hinangde pegge' sanyang siye si me' parkala' miya'an. Ga' hātinen inatey we' de niya' Tuhande Rabbul Alamin magu'urung si kite bi kasanyangan purna' tu'u si bulak dunya, labi-labinen kasanyangan mole' kite bi hap hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na pa'inne manusiya'in, payamante bi me' laku tabi'at manusiya'in. Payamante bi laku tabi'at ka'ekkahan amban me' manusiya'in. Si pagpihade iye ne kasanyangande inin. وأكثر الناس يبحث عن السعادة في المال. Niya' pa'inne me' manusiya' duk ka'ekkahan pa'inne amban me' manusiya'in. Magpiha siye kasanyangande lu'u pa'inne si alta'de. Wallahi thumma wallah. Bang maksud manusiya'in we' sanyang iye si alta'ne, ga' ne niya' pag'ibadatne, hadha la yakfi. Pa'in Arabin. Ga'i yakfi, ga'i hātinen patetteb lu'u. Sababannen bang ekka alta'nu, niya' du i' ngispiyahan ka'u sa'ingge ke sa miya'an barangkap bang ke madayahanin. Pegge' sa i' tabi'at manusiya' iye ga' ne ga' ne pagagamanen. Suppose ili' pa'in bahasabin, suppose ili', iye hep amban menge' sunnatin, bang niya' takitete kuwe' pagonoy-gonoy ne, pa'onot-onot ne sa miya'an iye ne ka'ellumannen, in hinangten bi subey hep kite bi inin nganduwa'a tudju Tuhante bi Rabbul Alamin, bang pa'in isab masi-masi pinasōng we' Allahu Ta'ala, iye ne ka'elluman dambuwa' pungtina'i miya'an, pegge' adakala lu'u pinasarta' we' Allahu Ta'ala rijiki'nun si iye, pinalabey si iye. Adakala me' sa ili'. Subey hep si kite bi inin, bang niya' takitete bi sa miya'an iye ne sanyang-sanyang, duma'in hep kite bi magpikilan ngonot iye pariyawa'. Duma'in sa ili'. Sa' iye ne manusiya' inin kabaya'ne masanyangin, selfish pa'in bahasabin. Kabaya'annen iye hadja, bang niya' takite we' ne padehellu-dehellu amban iye, magpikilan isab iye, wa iyadhan billah, magpikilan isab iye sa'ingge iye ne, ma'in makaliyu iye, atawakan ta'onotne pariyawa', iye ne pungtina'ine miya'an. Na inin me' manusiya' kulang iye ne pa'inte pag'imannen, pagine panunggalne Allahu Subhanahu wa Ta'alahin me' manusiya' sa inin inin. Adapun si kite Ahlus Sunnah wal Jama'ah, subey hep sunnat si kitehin duwa'ahante pe bang niya' takitete pagonoy-gonoy amban kite si ka'ellumanne. Adakala pinasalta' we' Allahu Ta'ala lu'u si iye rijjiki'nun pinalabey hadja si iye. Na manusiya'in bang hep ekka alta'nu, niya' waktu tinipu du kew. Sinduwehin tabiya' pinapatey du we' sinduwehin sababan alta'. Piye ne hadja manusiya' me' kapungtina'ihante bi sabab sin iye ne 10, 20 milyun hātinen sinden, ubus iyan magpapatey magpungtina'ihin, maglangpas me' maglu'usbahin. Lajjaya kawmanin sabab sin alta' diki'-diki' du. Sabab sin iye ne, sabab sin alta' angkan ne in mal, in definition sin alta'in, definition sin mal, iye ne pa'inte pangalta'in, iye ne pa'inne magpapalling sin pangateyan. Magpapalling pangateyan manusiya'. In meaning sin mal, sin alta', magpapalling pangateyan. We'ey hangkan ga'i pagpapalling pangateyan, pegge' bang ke iyan makakasuwa', misan i' duma'in si ka'u. Sa' takite we' nu, kuwe' magteppuk sa miya'an sinin, hatusan ibuhan sampay me' ngabut milyun buga' du ne i' makakite ka'u, niya' waktu, onot-onotnu i', ininut-inut i' we' nu isinu tapukannu, tapud daya ga'i paguwa'nu, pegge' pa'innu alta' ne inin. Sa' i' ekkan manusiya'. Pegge' malling ili', bang iye du pa'inte makulang pag'imannen, malling iye ne pangateyanne miya'an, ga' kinata'uhan we' ne we' niya' hati' dapu'ne, duk niya' hati' makakite si iye puwas amban manusiya', iye ne Allahu Ta'ala, si me' kakahinangne miya'an. Iye in definition iye ne pa'inte alta'in. Iye in definition makapalling sin ine pangateyan manusiya' si ine-ine ne. Bang niya' si me' pangalta' inin. Piye ne hadja, sabab sin alta' diki'-diki', sabab sin iye ne pa'in me' bahasaten, iye ne, ma'in kuwe' du hadja jep, ma'in pat, iye ne pat bettis kuya', sa miya'an iye ne, me' kuwit bulakden, ubus iyan magbono' ne, iye ne pinag-agewanin, iye ne pinagbu'usan laha'in, piye du hadja atas me' parkala' iye ne alta' diki'-diki', me' pusaka' sa miya'an, magtuwi ne magbono', maglangpas, ilangpas. Na sinduwehin na, piye ne, hat me' pa'inte anu miya'an sinduwehin makapikil nangkew, makapikil kagi, sabab sinin ne, iye ne pagpihare supaya hadja siye sannang, sa' iye pa'in kasannangande iyan dasasa'at du, bang pinatekkahan siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bala'. Bang ga'i siye makapagtawbat, salama-lama pa'in inin bo'ore, in iye ne kasiksa'anin duk duse inin, duk kasigpitan inin, mole' hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga' tapikil we' de niya' hati' Allahu Ta'ala magurung kasannangan sabennal, bang siye tunggal de Allahu Ta'alahin pagibadatan, duk ine tuhut de in panganda'akan Tuhande Rabbul Alamin. Sinduwehin isab pa'inne ine, wal malabisi wal marakib. Sinduwehin iye ne kabaya'ande masanyangin, magpiha siye kasanyangande lu'u si me' pamakey-makeyde, si me' badju'-badju'de. Na tu'u si inin, sinduwehin tabiya' makapag-abbu, makapagriya'. Na in riya'in dambuwa' amban me' parkala' sirik. In riya' ine amban menge' ginisan sin sirik. Na sirikin sibu' du hadje, sibu' du diki', sirik du hukumannen. Ta'i'in tabiya' miya'an, iye ne najisin, bisan ne piyu iyan kuwe' diki'-diki' ine bang najis, ga'i pa'in iyan tapa'innu we' duma'in najis. Asal najis du te'ed iye. Na sa'i du sirikin. In riya'in amban menge' sirkul asgar, sa' hātinen sirik iye. Amban me' katatalewan pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam kapiligruhan, pa'inne si me' ummat akhirul jaman, iye ne pa'inne in riya'in pa'inne amban me' sirkul asgar. katatalewan Rasul sallallahu alaihi wasallam si ummat inin, iye ne pa'inne shirkul asgar, in shirkul asgarin iye ne pa'inne dambuwa' amban me' ginisanne, iye ne riya'. Na sinduwehin, sabab sin ine, sabab sin mabaya' siye sanyang, lu'u si me' pamakey-makeyde duk me' sakatande ngabbu ne sinduwehin, bang niya' sa miya'an me' bahow, sa miya'an iye ne me' pamakey-makeyde, magbilugaddung me' walna'den, ubus pagpakite-kitede si manusiya', ubus sa miya'an bang niya' sasakatande sa miya'an agen-agen, ga'i ne kew mekikoret, ga'i ne kew maka'anu sa miya'an, hātinen ga'i ne agen pateppat bettisden dem bulak, lu'u ne hadja si sasakatande, labad pipitu sinduwehin, bisan du parkala', bisan du waktune pag'ibadat, waktune hātinen patekka ne waktuhin, niya' waktu, sabab si niya' sinnaden, si iye ne tasabbut iyan, mekesuwa' siye kasanyangande, meglibutan, meglibutan, meglibutan hadja siye, si iye ne halamande, ga' kinata'uhan we' de paglibutde, bang siye iyan la samahallah tarugtul mintedde, mole' siye hap hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk iye ne pa'inte sa miya'an ma'in kasigpitande. So amban iyan me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ma'in, iye ne pa'inte si parkala' iyan, sa'i pa'inte manusiya'in nuhut pa'inte sa miya'an kasanyangande. So tu'u si inin, amban pa'inte me' tasabbut we' hātinen iye ne pa'inte mu'allif sin kitab inin, in kasanyangan pa'inne manusiya'in iye tuyu'de pa'inte sa miya'an megpiha' sa miya'an hātinen kasanyangan si, kasanyangan pa'inte tu'u si bulak dunya, na iye ne pa'inne sa miya'an ma'in, magpiha' siye wa fi wasailit tarfiyah, duk pa'inte ma'in maghinang siye me' wasail me' labeyan, ine-ine ne hantang me' labeyan, supaya hadja siye ta'eddo'de in pagbunyi-bunyi, pag-enjoy-enjoy tu'u si bulak dunya. Sumagawa'nen pa'inne, walakinna sa'ada, bennal te'ed pa'inne in kasanyangan mabennalin, la tahaqqaq, ga'i pa'inne sampurna', lu'u pa'inne si me' mujarrad, iye me' tasabbut iyan, ga'i pa'inne iyan hātinen ma'in hātinen, ma'in, ine. Ga'i pa'inne iye pabaynat, lu'u pa'inne in pagdawhatne sin kasanyanganin si me' parkala' iye ne tasabbut iyan. Bang kite pa'inne hātinen mabaya' sanyang si me' iye ne parkala' tasabbutte iyan. Essebte bi in iye ne pa'inte parkala' sa miya'an kasanyanganin, as-sa'adatul haqqa innama tahsul bi salasati hisalin. Bennal te'ed pa'inne in iye ne kasanyanganin, bang kite mabaya' sanyang mole' hap hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu'u si damikkiyannen, tu'u si pa'inte si dunya, in kasanyanganin pa'inne bennal tahasil we' me' manusiya' lu'u si tellu parkala', megdambuwa' iye si ine pagparatsayate bi tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pangahagadte bi, wa taqarrub ilayh, sarta' pa'inne pagpatapitte bi tudju Tuhante bi Rabbul Alamin. Na in pagpatapitte bi tudju Tuhante bi Rabbul Alamin pa'inne sa miya'an. In panagna'anin, supaya pa'inne tadawhatte iye ne kasanyangan mabennalin, na subey du hātinen al-i'tirafu bi fadlillahi alayka wa shukru lahu ala ni'amihi. Lu'u pa'inne sinin in panagna'anin pa'inne magmalilla' kew. Magmalilla' atawakan pa'inne panayma' sin pangateyan si kalabbiyan pagpabidda' Allahu Subhanahu wa Ta'ala lu'u si ka'u, sarta' pagsukurnu si ine-ine ni'mat hātinen pinangurung si ka'u. Subey iyan sa'i dehellu, iye ne ma'in pa'inte, iye hininangten. Magmalilla' kite tudju Tuhante Rabbul Alamin. Pangateyanten, ungsurante, tudju Tuhante Rabbul Alamin, sababannen iye ne pa'inte me' parkala' inin, pagmalilla'nu inin, tudju Tuhannu Rabbul Alamin. Duk sarta' pa'inne magsukur kew si ine-ine ne ni'mat pinangurung si ka'u, sibu' du iye ne hadjenen, diki'nen, kulangnen, hātinen duk ekkanen. So tu'u si inin, me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ma'in, tu'u si inin pa'inte, ma'in, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la in shakartum la azidannakum." Bang hep hadja kam pa'inne magsukur si diki'-diki', Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tambahan Allahu Subhanahu wa Ta'ala pe iye ne pinagsukuran bi miya'an. Duk bang hadja bakas itung-itungte bi iye ne ni'mat Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kite bi. Pa'in Allahu Ta'alahin, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Essebte bi pa'in, iye ne sa miya'an ma'in, iye ne pa'inte sa miya'an ni'mat Allahu Ta'ala pinangurung tu'u si kite bi inin, na ga'i pa'in inin taga'es we' te bi, la tuhsuha, taga'es we' te bi iye ne pa'inte sa miya'an initung. In ikaduwenen pa'inne supaya kite bi me' sampulna' kasanyanganten bi amban pagdunya-dunyate bi, labi ne mole' kite bi si hadarat Allahu Ta'ala. Iye ne pa'inne al-imanu bi qada'ihi wa qadarihi wa bi hikmatihi was sabru alal bala'i. Ikaduwenen pagparatsaya, pangahagadte bi si parganta'an. Kinahandak Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk lu'u pe si me' hikmahne, duk pagsabarne lu'u si tutukasan. Si tutukasan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ish. Tabi', tabi'. Ish. Mata turid? Kallim. Kallimni ish. Istamir. Hal fi shay? Istamir bas. Sensya ne kami, ende' anu me', sawe' ku me', me' anu ini me' ittem ini. Tiya' tu. Ish turid? Mada tukan? Ish hada? Hada la. Ha? Ish turid? Ish hada? Ya rajul, indi muhadara al-an. Indi muhadara al-an. Khalas. Ish hada qabla? Sa'amshi tahta awwalan. Khudh ma shi'ta ya shaykhana. Astagfirullah, astagfirullah. Pasensya ne kami, me'. Iye ne pa'inte me' ittem miya'an, kuwe' me' sawe'-sawe' kami tu. Oke. Piri ne kite bi pa'inte si iye ne kalabbihan iye ne ikaduwe inin. Al-imanu pa'inne, al-imanuhu bi qada'illahi wa qadarihi wa bi hikmatihi was sabru alal bala'. In pagparatsaya pa'inne ikaduwenen supaya tadawhatte bi hanung pangateyanten bi, hennek pangateyanten bi, sanyang pangateyanten bi, subey pa'inne magparatsaya. Pagparatsaya si parganta'an. Kinahandak we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk lu'u pa'inne si hikmatne, duk magparatsaya du hep kite bi, sarta' magsabar kite bi lu'u si ine-ine tutukasan. Uudji'an, ine, pinatekka we' Tuhante bi Rabbul Alamin. So tu'u si inin, niya' magkahagad kite bi si me' kadar. Iye pinin kuwe' me' issue matu'uhin, iye pa'inne sinduwehin magkahagad siye si kadar, sa' ga' niya' kasabarde. Kahagadde me' parkala' miya'an we' hātinen kadar, sa' niya' waktu, bang pinatekkahan siye kadar inin, lu'u ne si ginhawa barande, ga' ne niya' kasabarde. So amban iyan kuwe' ga'i niya', ga'i sanyang pangateyannu ley. Bang pinatekkahan ke me' parkala' ubus ga'i siye miya'an kasabarannu. Ubus missara kite ga' bidda', labi-labinen me' bangsate bi me' kadendehan. Niya' waktu kahagad siye si kadar, ubus ga' niya' kasabarde, na missara du ga' bidda' sa miya'an. Hātinen sampay, hātinen kuwe' me' sakaula-ula, ma'in mekepegkupur ne siye, si me' iye ne bissarade miya'an. Sabab hātinen ga' sinampang we' de duk ine duk kasabar. So, hangkan ne, bang kew bennal te'ed magparatsaya si kadar Allahu Ta'ala, sibu' de pi'en hāp duk la'atnen, pegge' kinadari si ka'u, subey iyan sampangnu iye duk kasabar. Duma'in kite hātinen mapi-mapi ne hadja missara ga' bidda' sa miya'an. Si ine, si me' parkala' pa'inte sa miya'an makepegkupur ne kite. Was-sabru alal bala'i, duk pa'inne magsabar kite bi si ine-ine ne tutukasan panandas we' Tuhante bi Rabbul Alamin. Ikatellunen, tu'u sinin, 9:40, 9:51. Oke, si ikatellunen, iye ne pa'inne magbalik kite bi ar-ruju'id da'imi ilallahi subhanahu wa ta'ala bit-taubah wa istighfaru lahu khassatan inda irtikabidh dhanbi. Duk pa'inne magbalik kite bi tattap tudju Tuhante bi Rabbul Alamin. Pegge' kite bi inin kēmon, mole' du kite bi tudju Tuhante bi Rabbul Alamin, mabaya' ke duk ga'i, mole' du ke tudju Tuhannu Rabbul Alamin. Hangkan ne da'a du kite landu' pakurag, da'a du kite landu' kajangngang tu'u si bulak dunya inin. Pegge' pa'in Allahu Ta'ala, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Pegge' bennal te'ed pa'inne in kamatey iyan, akahan o siye Muhammad, bennal te'ed pa'inne in kamatey iyan patekka si siye. Ine, fa innahu mulaqikum, bennal te'ed pa'inne in kamateyin pa'inne megkesuwa' du, pekesuwa' du si siye. Iyu' si dehelluhande, ga' si dambulihande. Iyu' si dehelluhande, ga' si dambulihande. Pekesuwa'. Pasampang. Na da'a kite landu' patikarag, da'a kite landu' sa miya'an anu, magtakabbur te'ed tu'u si bulak dunya inin. Pegge' iye ne menge' takabburin, pa'inte bi, in menge' takabburin pa'inne Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na min asfali jahannam. Amban me' pa'inte bi'bi'an api narka' jahannam, binettad siye la'i. Na, in pa'inne ikatelluhin pa'inne magbalik kew tattap tudju Tuhannu Rabbul Alamin. Si labeyan magtawbat. Bang kew makaduse, duma'in ne kew nusun-nusun. Sibu' du ke makaduse si manusiya', sibu' du ke makaduse si Allahu Ta'ala, da'a ne ke nusun-nusun, bang ke magduse pegge' hinangnu iyan. Sa ine in labeyan, supaya kew sanyang si me' iye ne hinangnu me' lumabey iyan, magbalik kew tudju Tuhannu Rabbul Alamin si labeyan magtawbat. Na pagtawbatin pa'in, paharap kew tudju Tuhannu Rabbul Alamin, magsusun kew si me' hinangnu lumabey iyan. Duma'in pagtawbatin pa'inne magtawbat kupul, maginum kew me' bohe', iye ne bakas pangoso'an imamin, pangoso'an bettisne duk tanganne, ubus dina'ak iyan ininum si kite. In me' iyan amban me' akida batila, duma'in kite magtawbat, so miha kite saki. Bang me' sa iyan, hātinen panayima'ten. Sa' pagtawbatin, magbalik tudju Allahu Ta'alahin, iye ne pabalik kew tattap tudju Tuhannu Rabbul Alamin, si labeyan pa'inne magtawbat, duk ine maku kew ka'ampunan, wa istighfaru lahu, wa istighfaru lahu, duk maku kew ka'ampunan tudju Tuhannu Rabbul Alamin, luwa'-luwa'ne ne pa'inne labi-labinen si waktu kew inda irtikabid dhanbi, si waktu makahinang kew duse. Pegge' ga'i kinata'uhan we' te hātinen ma'in iye ne kamateyte inin. Pa'in si Luqmanul Hakim, dambuwa' amban menge imam, pangeddo'ante bi pangadji'an sahāp-hāp, imam sin me' siye mujaddid dumehellu iyan, pa'in si Luqmanul Hakim, pa'inne, "La tu'akhkhiru tawbatan fa innal mawta ya'ti baghtatan." Amey-amey hubaya' pa'inne, da'a kam pa'inne magtarasaw-tarasaw magtawbat. Sabab iye ne kamatey inin patekka ga' pa'inne schedule-ne. Sabab kamatey inin patekka pa'in inin ga' ne schedule-ne, ga'i kata'uhannu, pakeddemnu matanun ma'in sangem inin, pagkellatnen delem kubul ne hati' kew. Sumusalung miya'an. Ga'i kata'uhannu, pakellat kew ma'in, pagsumusalung, pagpakeddem kew, pagsumusalung delem kubul ne hati' kew, ingge du iye kapa'innun matey ne hati' ku. So amban iyan me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bennal te'ed pa'inne in Ibrahim alayhis salatu wassalam, iye ne apu'te bi Ibrahim alayhis salatu wassalam, ja'a bil hanafiyyati wa hiya ikhlasul li ibadatillah. Wa bihadhihi ja'a Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bihi tahsulu as-sa'ada al-bashariyyah. In Nabi Ibrahim alayhis salatu wassalam, na, pe 5 minit. Me' in Ibrahim alayhis salatu wassalam, patekka pa'inne magpasampay sin agama al-Hanafiyya, iye ne pa'inne in ikhlas si pag'ibadat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasun ibadatin lillah. Hātinen magtulus ikhlas, magtag'ipun tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan nen tekka du isab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, iye du isab iyan pinasampayne si kitehin bi, in mag'ibadat kite bi tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ine, tulus ikhlas, sabab lu'u pa'inne, si sabab me' parkala' iyan ikhlas kite bi mag'ibadat tudju Tuhante bi Rabbul Alamin, tadawhat we' te bi in kasanyangan, tadawhat manusiya' iye ne kasanyangannen. Hangkan iyan supaya hep tadawhatte bi In ine ne kasanyangante bi inin tu'u si dunya, sanyang du kew si dunya, damikkiyannen sanyang kite bi si ellew ahirat. Al-ibadatu la takunu sahihatan illa bit-tawhidi, kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahud-din." Pa'in Allahu Ta'ala si Suratul Zumar ayat 12. Na, in pag'ibadat, al-ibada la takunu sahihatan. In pag'ibadatin ga'i te'ed pa'inne, ga'i te'ed pa'inne tewwa', atawakan ga'i te'ed pa'inne patewwa'. Malayingkannen subey pa'inne labey si ine, si pagpatunggalnu, pagtawhidnu tudju Tuhannu Rabbul Alamin. Korek pagtawhidnun, korek i'tikadnun, kuwe' pa'in Allahu Ta'alahin si Suratul Zumar ayat 12, "Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahud-din." Na pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bennal te'ed pa'inne in aku teppet inda'akan, iye ne si akuhin, si Allahu Subhanahu wa Ta'ala magtag'ipun. Magtag'ipun ku ine, magtag'ipun tunggal tudju Tuhante bi Rabbul Alamin, ikhlas. Si ine, si kēmon hinang, si kēmon pa'inne hinangku si pag'agama. So tu'u si inin me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na angkan ne subey kite bi hātinen in khulasa sin iye ne pa'inte lecture te bi miya'an, bisan kuwe' me' taha'-taha', tellu du hep ili'. In shortcut nen, kuwe' me' pangadji'an ta'eddo'te bi si iye ne pa'inte lecture te bi miya'an, atas du hep pa'inte tellu parkala', o kew pungtina'iku si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, o kew kasakahanku, o kew panggaweku si akida sahiha, o kew hātinen sa miya'an magguguwal Muslim, nayma' hātinen sin ka-Islam, bang pa'in isab mura-murahan magpaniya' kew amban me' ine, magpaniya' kew amban me' manusiya', apabiye inurungan kew atawakan tinukbalan kew ni'mat, kaurungan kew ni'mat rijiki' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, magsukur kew tudju iye, ekka kulangnen, nahut aslagnen, duk apabiye o kew pungtina'iku si agama Allahu Ta'ala, bang kew tekkahan tutukasan amban Tuhannu Rabbul Alamin, paniya'nu in kasabar, duk o kew pungtina'iku si agama Allahu Ta'ala, iye nayma' sin ka-Islam, magpaniya' kew amban manusiya', bang ine makahinang duse, magtuwi kew makuwa' ka'ampunan tudju Tuhannu Rabbul Alamin, sabab in me' tasabbut iye ne tellu parkala' inin, iye pa'in ininen hātinen pamayaman sin sabennal sampurna' kasanyangan tu'u si dunya, labi-labinen mole' si hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna, ma'idku si ka'am kēmon, me' kasakahan kami, kaguruhan kami, me' hātinen kasalihan kami, si hātinen labeyan me' parkala' sa inin, magsukul kite bi tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' pinaniya' iye ne kuwe' me' parkala'te bi inin bisan sa' si diki'-diki' waktu. Na ma'id kami si ka'am si lapal pagkasilasa. Salam duwa'aku lu si ka'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.